sa laveti e matamiyau. Sa odra vatu ni vanua qori turaga Tui Navasiga. E na vuvale vanua o Navasiga. Sa vatu ni vanua ni lotu. Sa vatu ni vanua vei ira ga. A odra ivalesilesi, o meu valesilesi. Era veiqaravi tiko na loma ni baiai. Sa odra vatu ni vanua vei ira ga. A isausau vou. A luve i Navasiga, me ni meu sa diva tio, era dabe tio. Ni ruarua ri ni ua. Meu sa qalovi tio ina gone turaga Prime Minister. Sa lailai sara. Au ni tei na levu tio e matamiyau. Marau tio ni ua vanua raraba o Navasiga. Marau tio a gone turaga Tui Navasiga. Ena vuvale vanua. Marau vei ira tio ga lotu. Marau vei ira tio ga o ira meu liga ni veiqaravi, a turaga marama qasenivuli. Era liga tio ni veisusu. Era susugi tio ina isausau bula ni vanua Navasiga. Era marau vei ira tio ga o ira gone. Ni meu yaco tio mai. Ni ruarua ri ni ua. Sa tautauvata e siro mai Alou levu mai lomalagi. Sa dina Vola Tabu ni tovola tio. Sa sega na nona loloma e dua na tamata me uasivi cake na ka oqo, me solia nona bula ena vukudra na wekana. Turaga Prime Minister, e mia wale ni bose yaco. Na vakalevu sara loloma. Vinaka vakalevu a veiyawaitai. Vinaka vakalevu sara. A siga re ni ua ni mau yaco tio mai. Ina dua gauna dredre, gauna bolebole. Qai ra tagi tu ina vanua Navasiga. Era tagi tu ina ivalesilesi. O ira gone ena mai vavotai tu. A vale ni vuli. Na vica yabaki sa oti. Ia ni sa mai cava ni ua. Sa levu a marau ena vakavinavinaka. Bure kina. Tuvala beka ga ena qona vaturaga. Yaqona ni sau vaturaga, yaqona ni sau vaturaga, wai donua yaqona ruloma, wai donua yaqona ruloma, qara donu tu. Tu mai ca'e. Oi, tu. Viu. Vinaka, vinaka. Au marautaka vakalevu na noqu mai tiko maliwai kemuni ena lewe ni vanua ena kena mai dola tiko na koronivuli vou. Ena koronivuli ena Vakasiga. Sa via 80 na yabaki na kena tauyavutaki na koronivuli. Ia, na valenivuli oqo e solia tale e dua na rairai vou ki na loma ni bai ni koronivuli. E ka bibi meda dau nanuma na nodra igu kei na veika era vakabibitaka na wekada era tauyavutaka na koronivuli. E udolu na gonevuli era sa laki rawata vinaka na nodra bula ena vuku ni veituberi e vakayacori ena loma ni bai ni koronivuli oqo. Na igu kei na veika era vakabibitaka na nomuni qase e vakauqeta na veiqaravi ni nomuni matanitu ena vuku ni vuli. E ka bibi mera vakavulici vinaka na luveda ka mera isosomi yaga ena veisiga ni mataka. Na nomuni matanitu e vakabibitaka na vuli. Sa sauma na icurucuru ni vuli, vakarautaka na veivuke ni vodovodo kei na ivola ni vuli. Au marautaka ni mai vakamamadataka na noqu matanitu na icolacola ni tubutubu kei na dauniveisusu ena vuku ni nodra qaravi na luveda ena vuli. Na matanitu ena tomana tiko na veivuke ni curucuru ni vuli mai na sova ni vuli me yacova sara na vuli torocake kei na univesiti. E via 43 na milioni na dola na tubu ni votavota vakailavo ki na tabacakacaka ni vuli. Qo e vakatakila na nona tutaka na matanitu na bibi ni vuli ena noda vanua. Mai na 2014, na matanitu sa vakarautaka e 4,565 na scholarship ni National Top Scheme ni na rogoca tiko, kei na 165 na scholarship me baleti ira na vakaleqai tu na ituvaki ni yagodra. Era sa otiva na nodra vuli ka ra kua ni cakacaka vinaka. Kevaka e sega na veivuke ni matanitu, e levu vei ira oqori era na biu vuli koso ni sega ni saumi rawa na icurucuru. Au kila ni da sotava tiko e dua na gauna dredre, na revurevu ni mate dewa na COVID, na draki veisau, kei na nodrau veivaluvaluti tiko o Rusia kei Ukraine, mai vakilai ena isau ni bula, na vuli kei na tiko bulabula ni lewe ni vanua. Me vukea na dredre oqori na vuvale kece, e lailai mai na 50,000 na ilavo e rawata ena dua na yabaki, ena solia na matanitu e 1 na dola dua na siga, se 7 na dola dua na macawa, ka 30 na dola dua na vula, me ono na vula ena dua na gone. Dua na gone ena vuvale ena vakarautaka vua e 180 na dola. Oqo era na gone sucu vou, me yacovi ira sara na lai fomu 7. Ena soli tale ga e 180 na dola vei ira na vukei ena social welfare, o ira na peniseni, kei ira na gonevuli torocake, oqo me veitauri ena loma ni ono na vula. Sa vakaruataki tale ga na iwiliwili ni scholarship ki na 1,200. Sa vakarautaki e 770 tale na scholarship ena vuli e gadrevi vakalevu i Viti, okati kina na vuli nasi. E 165 na scholarship vou me baleti ira na vuli qasenivuli na maths, na physics, na industrial arts, primary education kei na computer science. Sa vakabibitaka tiko na matanitu ena gauna oqo. O ira na qasenivuli sa tiko vei ira na kena ivola. Ena tubu na kedra isau me rawa ni ra guta na veivakatavulici ka me ra vuli vinaka, vuli vinaka kina na luveda. O ira na qasenivuli era vakamatanivola, sa na rawa ni tubu na kedra isau. Oqo me vakauqeti ira na qasenivuli me rawa ni ra vakavulici vinaka o ira na luveda. E tukutuku marautaki meu vakaraitaka ni tuvatuva vakailavo vou oqo ena vakayagataki e 5.8 na milioni na dola vei ira na ivakalesilesi vakamatanitu era veiqaravi tiko ena veikoro kei na veiyanuyanu. Ka volekata tiko yani na 5,000 na kedra iwiliwili ena 954 na itikotiko ni matanitu. O ira na ivakalesilesi, se bera ni ra vakawati, ena soli vei ira e 1,200 ena dua na yabaki. O ira na vakawati, era na ciqoma e 1,800 ena dua na yabaki. Au na sega ni rawa niu tukuna kece yani na veika era tiko ena ituvatuva vakailavo vou. Ia, mo ni wilika ena veilawa me matata tiko vei kemuni na noqu matanitu e dau rogoca na domomuni na lewe ni vanua ka cakacakataka na veika o ni gadreva. Me kua ni dua me vakuwai ena veiqaravi ni matanitu. Kemuni na turaga kei na marama, au marautaka na noqu mai dolava na valevuli vou e Navakasiga Primary School. Na 50,000 na dola ni valevuli oqo ena vukei ira na gone ni tikina o Navakasiga kei na yanuyanu o Yaqaqa. Na matanitu e sega ni vinakata me isevu wale ga ni matanitu e sauma na vuli kei na vakabibitaki ni vuli. Ia, e gadreva na gonevuli kece me ra vakavulici ena tagede vinaka, se ra tiko mai na koro se ki na vanua ni cakacaka, me ra na vakavulici na itagede vinaka ni veivakavulici. Na koronivuli Navakasiga Primary School e tara ena itagede me sotava na cagilaba kaukauwa, ka na rawa ni vakayagataki tale ga me drodro ni cagilaba. Au rogoca ni sa tiko na ituvatuva me tara e dua na koronivuli ni muri vuli. Qori e vinaka ka yaga vei ira na gone, me ra vakarautaki na gone me rawa ni ra tubu me ra yaga ena noda Viti, vaka kina na vanua tani. Ni bera niu mai tinia na noqu vosa, au gadreva meu vakaraitaka vei kemuni na gonevuli, kemuni na qasenivuli, na itubutubu kei na dauniveisusu, na matanitu e vakabauta na vuli ena kauta mai na veigauna vinaka ena noda vanua. Ena rawa ni vakarautaka na iwali ni leqa ena gauna ni dredre. Ena laveta na itagede ni bula ka vakavinakataka na bula ni vuvale ena gauna mai muri. Na vuli ena vukea na noda vakavakarau me da rawa ni walia vakataki keda na dredre eda sotava. E vaka ni vosota, e vakaduavatataki keda ka solia na galala vei keda kece na lewe ni vanua, ka na vukea na noda vakatorocaketaka na noda bula kei na noda vanua. Ki vei kemuni na qasenivuli, ni tomana tiko na cakacaka vinaka o ni qarava tiko. Kemuni ragone, mo ni vuli vakaukauwa ka vakarorogo sara vakalevu. Kemuni na veiwekani, me tokoni na vuli. Na vuli e tekivu e vale, e qai tomana ga na qasenivuli e koronivuli. Na gone era vuli ga mai ena itovo eda na matanataka na qase. Na nodra vinaka e vakatautaki tiko vei keda. Ena vica na malanivosa oqo sa mai vakamatanitutaki na koronivuli vou e Navakasiga Primary School. Vinaka saka vakalevu. Bula, kena cava? O, ai gone ni vei? Ha? Iri? O. Oi, oi, na karua. O, kalasi vica tiko iko? Kalasi va? A varu dolo qo na nodatou classroom. Kalasi va. Nuitaki na kauta mai na veivakalougatataki vei ira kece na vakayagataka.